Can you cite one area nga sa din nga idea project kag i-claim niya nga iya? Pareho na sa pareho na sa ining sa Santa Barbara. Santa Barbara. Santa Barbara to San maganda man Santa Barbara to San Jose, San Miguel. Okay. Oh, na-claim niya nga iya na project. Pamutangan niya da billboard. Una mo billboard na. To make it appear nga iya project. Pero base sa dokumento ay nakaptan ko halin sa tourism. Iya na project sang Ambis Uwa. Ah, okay. Oo, Ambis Uwa. Kaya kung Then, gusto man there was a time nga nagsisyon kami sa Gimbal. Pagtapos session namon, lupangapi kami ni Ukagarin, ni Nung Demeson sa, ni Buboy Topas, ni Corgeng Tirador, lupangapi kami. Nag-abot si Sharp garin. Nag-agi, kaptan ko kamot siya. Yung pamangkot ko siya, parte sa project na, kung matuod ng iya project na, iya sa Ambis Uwa project na, kay base sa nabasahan ko di sa dokumento, arigan ni dokumento sa akong subong, base dari sa dokumento, ay iya sa Ambis Uwa. Di siling ni Sharon, iya sa Ambis Uwa na, siya yung nagprokurar nga makongkrito na. Amo nang isa'y kabinutig, isa'y pagpatalang. Kag ang ginasiling niya pagit nga ginbalabagan ko ang pagkongkrito sa amo ng karsada, nabatian ko man na sa January 6, 8 to 9 p.m. sa kay Bumbo, Binroy, Bernalman. Siling niya kuno ginbalabagan ko ng karsada. Siling sabat ko sa January 8, nagpa-presscon ko dere. Siling ko kung may prop siya ipakita, ginbalabagan kong pagkongkrito sinang karsada nga na ipakita ya. Kay kung may prop siya, kung may prueba siya, hindi na ko yan mag-interest. Lagan congressman sa 2016.